Tēnā anō koutou e te whānau. Kua hoki mai nei ki tēnei kaupapa, arā ko te pepeha me te wāhanga tuaono. Ko Wikitōria Pūriri ahau. Nō Ngāpuhi, nō Ngātiwai, nō Te Parawhau ōku tūpuna e mihi ana ki a koutou. Nō reira, tēnā koutou katoa. I whānau mai au i Whangārei Terenga Paraoa. I tupu ake ai au i reira. Kei Piripane i te pāpaka a Māui au e noho ana. He tākuta i te taha hinengaro ahau. Tokorua āku tamariki. Nō te pāpaka a Māui o rāua matua. Horekau āku mokopuna. He kurī āku, ko Snowy te ingoa. Ko te mea Tino pai ki ahau, ko te whānau, ko te mōkai, ko te hauora, ko te taiao, ko te tūrangawaewae, ko te ākona te reo Māori hoki. Nō reira, tēnā koutou katoa. He whakataukī, Ka tū ana ahau, ka ūhia au e ōku tūpuna. He waiata kīnaki. Ehara i te mea nō nāianei te aroha, nō ngā tūpuna i tuku iho i tuku iho. Nō reira, e te whānau, kia kaha te reo Māori i te ao i te pō. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa.